ipergunaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu. IkawaliNa kam subuk suari ras berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Labo tersipati kita uga belinna kemulian Dibata, janah tahun-tahunNa pe la terkira kita. Mari sialoi kata Dibata enda, sipuji Dibata rende kita, Kitab Ende-endenta 181. Kundul kam kerina. Secara responsoria, radu ras kita kerina ncidahken keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna sidalani alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatangkenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru, e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari bengket me kita ku bas tahun si mbaru. E maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kesempaten man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia lepasa. Adi situlikken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehken erkiteken la sidatken serpang pulah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si tempa la erkedungen. Kuh kal dalanta bene, kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbalan. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben e pe nese-nese sitik, alu la sieteh dalanna. Tambah si e, perbeben e pe jadi dalanta ngaloken kepentaren dingen ngidah kuasa Dibata. Mari sipuji Dibata i bas keriahen ukurta, rende kita Kitab Ende-endenta 117. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si niberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam, la tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat erdiakonia, njuruken i bas ngelakoken pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken rana. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Saitun, orang tua nandangi kerina kesusuren kami, megati kal mereken kesulihen si mehuli. Nandangi anak ras kempu kami, kurang kami buat bagin ertoto kerna gereja, masyarakat, anak jabu kami. O Tuhan, alemilah kami. Moria, Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande kerina jabu, mena-mena lanai ngasup jadi teman i bas jabu. Lanai jadi nande, jadi perbeben anak jabu, dingen pengasup keluarga. Kami kepada Tuhan. Mari ras kita kerina tedis. Turang ras senina, kerina kita manusia enggo erdosa i lebe-lebe Dibata, dingen labo metunggung i adep-adepen Dibata. Tapi la ate Dibata nakna bene i bas kegeluhen si la erkundang. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam. Erpalasken Jesaya 55 ayat 7 nina Dibata, "Itadingken kalak jahatlah dalinna, isambarinalah perukurenna. Mulihlah kalak jahat kempak Tuhan Dibatanta, sabap Ia perkuah janah simpar pengalemi dosa i bas Ia." Meriah ukurta i bas kita enggo ialemi Dibata dosa-dosanta. Mari sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 75. Kundul kam kerina. Mari siogeken Kata Dibata secara antifonal, ayat ganjil kita kari menesa si dilaki, ayat genap iogeken kerina kam si diberu. Erpalasken Pengerana 1, ayat 1 seh ayat 11, Kata Dibata siogeken secara antifonal, ayat ganjil kerina kita si dilaki si nangkih. Enda me kata pengerana anak Daud, raja Jerusalem. Nina, "O sia-sia, kai sia-sia, nggeluh pe sia-sia, kerina sia-sia." Gedang-gedang geluhta kita ndahi jujur panasta, tapi kai kin gunana man banta si kerina? Mesas sada kesusuren, kami kesusuren si deban, tapi doni enda bage me lang. Ultak kam matawari, jenari sundut kam. Latih iakapna mulihken ku bas inganna ndube, jenari ultak ka ia. Angin ersus ku selatan, jenari ersus ku utara, erpusing-pusing dungna mulihken ka. Kerina lau beling ku lawit perlawesna, tapi lalap nge lawit lau degeh. Dungna mulihken ka ku bas uluna, jenari malem ka. Kai pe la mereken kepuasen, kerina erbahan ngenca. Mata la puas ngenen, pinggel la puas megihi. Kai si enggo pernah jadi, denggo jadi ka. Kai si enggo pernah ilakoken, denggo iuliken ka. Kai pe labo lit baru i bas doni enda. Lit kalak erkerja nina, "Nehenlah, enda baru," tapi enggo pe lit ope nina ia tuhu pe. Kai si enggo lepas lanai inget kalak, bage pe kai si jadi genduari ras pagi, lanai bo inget kalak i bas paksa si reh. Seh jenda me pengogen si pemena nina Dibata man banta kerina, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ersada kita i bas toto. La igejap kami, Tuhan, enggo ka tadingken kami tahun 2025. Melala hal si nialami kami, baik cara kami rukur, baik cara kami bertindak, cara kami engkelola jabu kami, cara kami bergaul, cara kami erdahin, erusaha. Megati pikiren kami mengandalken Tuhan, megati ka mengandalken gegeh kami. Erbage-bage si mentasi kami, tapi gejapken kami kehadirenNdu bas kegeluhen kami. Lit denga iberekenNdu kesempaten, lako nge pari 2025, bengket kami ku bas tahun 2026 enda. Pemenana kegeluhen kami, iawali kami alu erpengendes man Tuhan, ngataken bujur man Tuhan. I bas kami ngendeken ende-enden pujin, genduari seh paksana ogeken kami ka kataNdu, guna banci jadi pergegeh kami. E maka ngerana Kam man kami kerina, Tuhan, enggo sikap kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Ogeken kami Kitab Heber, bindu 6 ayat 13 seh ayat 20. Asum Dibata erpadan man Abraham, ersumpah Ia maka kai si enggo ipadankenNa e isehkenNa me. Erdandanken labo lit ise pe belinen asangken Ia, e maka gelarna nge ipakena asum Ia ersumpah. Nina, "Erpadan Aku, maka Kupasu-pasu kam dingen nterem Kubahan kesusurenndu." Erdandanken saber Abraham nimai padan e, e maka ialokenna kai si nipadanken Dibata e. Adi manusia ersumpah, ipakena gelar kalak si belinen asangken ia. Sumpah e ndungi perbaten-perbaten si lit i tengah-tengah manusia. Dibata ersura-sura kal petangkasNa man kalak si patut ngaloken padanNa. Maka padanNa e tetap nge, erdandanken si e maka ersumpah Ia kerna padanNa e. Dage lit dua erbage si la banci mobah, e me padan ras sumpahna. Janah kerna si dua e tentu Dibata labo erbual. Erkiteken si e kita si enggo dat perlindungen i bas Dibata iajuk kal gelah tetap ncikep pengarapen si lit i lebe-lebenta. Pengarapen enda bali ras jangkar i bas geluhta. Pengarapen e aman dingen tetap, janah enggo mentasi kire-kire rumah Dibata si i Surga, janah sangkut nteguh i bas ingan ersembah si arah bas. Jesus enggo leben asangken kita bengket ku je man gunanta. Ia enggo jadi Imam si Mbelin, seh rasa lalap rikutken golongen Imam Melkisedek. Seh jenda me pengogen Kata Dibata, mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina. Tentu biasana amin mbaru pe tahun si mbaru, tapi ayo ta banci saja langa denga cerah kal. Sebab ndeher denga kal tunduhta ras medakta. Jadi, Antara tunduh ras medak la dengan dauh. E maka biasana tahun si mbaru enda mulai bercahaya hari ke-6, hari ke-6. Hari ke-6, hari-hari ke-7, enggo mulai bercahaya. E maka yakin aku hari keempat pagi, langa kabun terem dalam gereja. Sebab biasana bercahaya hari ke-6 atau hari ke-7. Biasana bage pengalaman kami. Engkai maka bage ningen kami, erkiteken la piga kalak ngasup ngelewati akhir tahun. E maka, i bas iakapna enggo banci lewatina akhir tahun, pekerina kal je lako kesenangken ukur, bage pe mpermuliaken Tuhan i bas inganna sekalak-sekalak. Jadi, kita si reh enda erkiteken langa dem dompetta. Nah, jadi kerina biasana si pulung ku gereja, budgetna untuk si langa denga sikapkenna. E maka, si berkat e tentu enggo lit persiapenna setahun. Bahkan jauh-jauh sebelumna pe inganna tunduh enggo sikapkenna, tiketna untuk berkat pe enggo sikapkenna. Labo dalih, i bas tahun si reh, ia ka tading bas gereja enda, kita ka pagi berkat. Gawah-gawah. Gantianlah, ya, gantian. Ola kita lalap jenda, begini. Pengarapenta man Dibata harus bagi sauh ntah pe jangkar kapal tetap paguh. Kai kin situhuna pengarapenta nggeluh bas doni? Kai kin pengarapenta nggeluh bas doni? Janah pengarapenta e adi banci ola sempat buyar, ola sempat hilang pengarapenta nggeluh i tengah-tengah doni. Adi tahun 2025 melala erbage bentuk suka dan duka terlewatken kerina. Terlewatken kita kerina. Tentu 2026 pe lit pengharapenta. Maka banci ka nge pagi si bentasi 2026. E maka, Kitab Heber i bas pengogen si pertama, pengogen si peduaken, nuriken maka kegeluhenta ulanai bagi kiniteken semula. E maka kinitekenta nina bas Kitab Heber, Kitab Heber nuriken maka kegeluhenta ulanai bagi kinitekenta semula. Uga kin kiniteken semula? Terus-menerus ngerana soal aturen. Perpulungen i bas jamanna Kitab Heber itulisken, perpulungen melala kal ersoal jabap, berdiskusi soal aturen-aturen. Enda jelas kal ikataken i bas Kitab Heber, i bas ayat pertama, i je ikataken maka nina, adi kerna kegeluhen i tengah-tengah doni enda, erkiteken si e lanai pada siajarken ajaran-ajaran Kristen si pemena, tapi majulah kita ku pelajaran-pelajaran si terbagesen kerna kegeluhen Kristen. Olanai siulihi pelajaren si pemena, e me kerna nadingken perbahanen-perbahanen si la erguna, janah arus tek man Dibata. Ntah kerna lakon-lakon pembersihen ras namaken tan ku babo kalak, ntah kerna kekeken i bas si mate nari ras ukumen si rasa lalap. Ipersingeti, adi kerna aturen e, enggo harus dalanken. Genduari si paling penting nina kitab Heber, i bas pengogenta Natsorbahta, e me kita harus maju terus ncidahken buah kiniteken. Olanai kita ngerana soal uga kin kekelengen, uga kin kekelengen. Tapi genduari lanai kita ersoal jabap uga kin si tuhuna ndalanken kekelengen. Tapi persoalenta genduari dalankenlah kekelengen e. Olanai ersoal jabap, enda lanai sesuai aturen, enda sesuai aturen. Si penting genduari, kai si lit bas undang-undang e minter dalanken. Maka dendu, adi ngenen-ngenen kami i bas kitab Heber, erkiteken buena ia bersoal jawab, buena berdiskusi, piah dungna enggo mulai bene pengharapenna. E maka, perpulungen pada waktu si ndai enggo melala ngadingken Dibata. Enggo nterem kal ngadingken Dibata. E maka, jelas kal ikataken i bas ayat 6, "Tapi kenca si e murtad ia, ja nge ia teguh mulihken seh jera, sabap ipakukenna denga ka Anak Dibata erbanca megombang kalak man bana." E maka kita perlu sihindari perdebatan-perdebatan soal iman genduari. Persis kal bagi kitab Heber iakap kami. Genduari melala kal berdiskusi, berdiskusi seh kal buena soal kata Dibata. Aku baru denga, aku lit ka iban anak-anak TikTokku. Je, aku ingin cakuna pe TikTok, je WA, YouTube enggo ka bagi si kurang. Sebab ndekahsa kuakap nonton sa TikTok, kisi-kisi nca. Itampilkenna je kata Dibata, natsna, tampilkenna je. Lit beda-beda je kerina, je tawa-tawa ia. Artina, banci saja melala hal si erbahanca kita enda terus berdebat. Akhirna, pengarapenta nandangi Tuhan bene. Dungna lit bas kita, payo nge tahan. Bahkan lit genduari ajaren Kristen progresif. Labo ratusen ribu genduari pengikutna, jutaan Indonesia. Kristen progresif. Lanai perlu pulung-pulung, si penting hubungenndu ras Dibata pakenna. E maka meriah akapna. Pagi-pagi ertoto ia ngoge kata Dibata, enggo kata cukup. Enggo biasa, hubungan pribadi saja. E maka megati puas iakap adi enggo kenca kita sada setengah jam ertoto, naktaken iluh teres, imente, ngoge kata Dibata kita, puas iakap. Bahkan samping te kerina enggo siakap lanai mejile laguna. Si penting berbuat baik. Berbuat baik. E pe banci saja membuyarken kita, seh maka kekelengen Dibata lanai terjadi. E maka, kitab Heber enda ngajuk kita gelah kegeluhenta tetap setia cikep padan Dibata. Kita tetap setia ncikep padan Dibata. Engkai? Sebab bagi Dibata nai erpadan man Abraham. Dingen padan Dibata e man Abraham itepati Dibata. Janah padan Dibata labo pernah berubah ntah pe mobah seh asa genduari. Jadi pengarapenta nandangi Dibata iakap kami aman dingen tetaplah. Pengarapenta nandangi Dibata harus bagi jangka. E maka, adi kuidah aku merenda langa bedet aku, jangkar kapal lah, langa bedet aku kai nai gunana te. Aku tahun 2003 maka enggo naik kapal. Medan nari, Belawan nari ku Tanjung Priuk. Tahun 2003, jadi nang naik kapal. E maka kalak tunduh, aku la tunduh-tunduh. Ngeneng laut si mbelang. E maka ngadi kami Batam, kuidah minter penusurna jangkar ndai. Kai nge gunana te? E maka kusungkun. Gunana jangkar enda, gelah kapal e ola lawes ku tengah. Tengah laut pe, adi dabuhken jangkar ndai, lit pe gelombang, ia tetap je. Tetap. E maka, pengharapenta man Dibata harus seperti sauh ntah pe jangkar. Tetap. Kai pe si terjadi bas geluhta enda, rikutken kinitekenta, ula berubah. E maka, lit dua cara manusia memahami kerna situasi kegeluhen. Adi pendetata indah erbinai pe lit dua bana cara manusia merespon berkat Tuhan. Cara manusia merespon bencana. E nina pendeta indah erbinai. Kami, cara manusia merespon kegeluhen enda, lit caranta merespon seperti peliharaan. Binatang peliharaan. Dikenal dengan teologi anjing dan kucing. Kalau anjing, adi musim perudan, ikatakenna, "Bujur Tuhan, mejile kal bandu wari enda, mbergeh kal kuakap, sedap kal kuakap tunduh." E madi biang. Adi kucing la, "Wah, maka udan lalap bandu e Tuhan, la ka aku banci erkai pe." E maka beda e. Adi biang, "Bujur Tuhan, mejile kal bandu wari enda. Mejile kal bandu wari enda, mbergeh kal wari enda, erbanca taweh kuakap tunduh." Adi kucing la bage. "Udan lalap bandu wari, lanai banci aku erkai pe, kai nge pagi kupan?" Beda cara kita merespon. E maka, kai nina Oswald Chambers, iman sejati bukan mengetahui apa yang akan terjadi, melainkan mengetahui kepada siapa kita mempercayakan masa depan. E maka kiniteken si payo labo meteh kai pagi terjadi, tapi kiniteken si payo e me sieteh ras ise kita tading dingen nggeluh. Tahun 2026 melala pengamat-pengamat begiken kami, pengamat ndai la kaba terkenal. Tapi aku tek ngenen ia. Tek aku. Maka 2026 ikaitken kami ku bas kitab Heber enda. Ikaitken kami, 2026 hanya dua sikap yang harus kita lakukan. Yang pertama, mau berlambat-lambat atau cepat. Lanai istilah biar lambat asal selamat. Lanai istilah biar lambat asal selamat, enggo harus beneken bas pikirenta. Si lit genduari harus cepat tepat. Adi biar lambat asal selamat, naik kereta lah, kereta lembu. Lambat selamat. Naik kereta lembu. Adi mbarenda malu bertanya, sesat di jalan, lit naikenna. Malu bertanya, jalan-jalan. Lit denga kata-kata senna. Malu bertanya, mati di jalan. Harus. Maka bagi kitab Heber, ola nai kita ngerana saja. Genduari, cidahken buah kiniteken e. Ola nai berdiskusi. Cidahken. Sebab kerina enggo ieteh genduari dalam rencana. Tapi perlu ka sieteh sebagai alat kontrol kegeluhenta, kembali ku bas kitab Pengerana, Pengkhotbah. Memang kerina sia-sia. Kai pe sia-sia, nggeluh pe sia-sia, man pe sia-sia, tunduh pe sia-sia, kai pe sia-sia. Kitab Pengerana enda tentu pengalamanna luar biasa. Maka labo lit ertina nggeluh bas doni enda. Sebab kai pe sia-sia. Tapi i bas kitab Pengerana ndai, lit datna tampukna nggeluh bas doni enda. Memang kerina sia-sia. Nggeluh pe sia-sia, kerina sia-sia, gedang-gedang geluhta erdahin, curcur panasta, tapi kai kin gunana man banta si kerina? Tapi kai nina bas Pengerana, datna enggo tampukna nggeluh. Kai dage si la sia-sia, gelah ola sia-sia geluh enda? Kai dage harus silakoken gelah ola sia-sia kegeluhenta enda? Kai dage harus sibahan? Apa yang harus kita lakukan agar supaya hidup kita tidak menjadi sia-sia? Pengerana 12 ayat 13. Terakhir, kenca kerina enggo kutimbang, enda me tampukna si kuda, erkemalangenlah man Dibata dingen patuh man peratenNa, sabap guna si e saja me manusia itepa. Em erbanca gelah ola sia-sia kegeluhenta enda. Erkemalangenlah man Dibata. Tetaplah cikep kinitekenta man Dibata. Adi tanggung-tanggung pencikepta kata Dibata, bali ras njemak sembilu. Lit sembilu si jemak, tarik ia banci luka nanti. E maka, kinitekenta la banci setengah-setengah. Iman kita tidak boleh ada setengah-setengah. Harus penuh. Amin gia kerina sia-sia, labo dalih. Bagi kai nina pendeta enda. Labo dalih. Erdahin kita kerina enda labo dalih. Silakan. Carilah harta sebanyak-banyak. Cari jabatan setinggi-tingginya. Prestasi. Labo dah, kerina enda izinken Dibata dingen guna manusia. Tapi kerina enda memiliki alat kontrol. Kerina ipake guna kemulian Dibata. Adi melala senta, termulia min Dibata, terpujilah Dibata arah buena senta. Ola kari melala senta, lanai ka terpuji Dibata. Sebab biasana adi enggo melala sen, erkoya-koya ia ku bar, melala pe inemen je kerikenna, mulih enggo sempoyongen, pepek nai Dibata, melala terpuji Dibata. E maka, la pe lit senta terpuji kalah Dibata. La pe lit senta ola ka kita nangko. Sedang-sedang pe senta ola ka ise pe la sikelengi. E maka jelas kal i bas kitab Heber ngajari kita praktekna si paling penting. Praktek. E maka kiniteken enda praktekna si paling penting. Bagi kai nina ndai Oswald Chambers ndai, iman sejati bukan mengetahui apa yang akan terjadi, melainkan mengetahui kepada siapa kita mempercayakan masa depan kita. E maka selamat tahun baru man banta kerina. Tahun enda lanai bo lit dalanta berdebat, ercakap-cakap nari soal aturen-aturen Kata Dibata ras si deban. Si penting genduari e me uga kita terus ncidahken buah kinitekenta man Dibata arah perbahanenta gedang-gedang wari. Lanai perlu berdebat antara perbapan ras pernanden i tengah-tengah jabu soal engkelengi. Engkelengi e enggo lit aturenna, dalankenca nari genduari. Lanai bo perlu man kelengen ntah lang. Lanai perlu nge aku senyum man bana ntah lang, senyumi saja. Lanai perlu kita mbue serupa. Si perlu genduari melala erbuatlah. Berbuat lebih banyak. Adi buen kam rukur, sitik kam erban, kitab Heber ngatakenca ola nai. E maka enda kuakap Kata Dibata si banci isehken kami, 365 hari si dalani me kari tahun enda. Sehat kita kerina, pikirenta pe sehat, matata pe sehat, cupingta pe sehat, pusukta pe sehat, kerina organ-organ tubuhta sehat. Gelahna semangat kita kerina. Bicara kurang-kurang pe sehatna organ-organ tubuhta, paling tidak kita si sampingna ola ka sitambahi bebanna. Adi lit temanta kurang sehat, ola ka sitambahi bebanna. Tapi paling tidak sikurangilah. Jadi, selamat tahun baru. Adi lit kin kuendu, mulih kari jenda nari, banci kami panganindu, bikin. Adi kami enggo melala aloken kami, luah bas kam nari kerina. Lanai perlu taruhken ku rumah. Tapi sekali nari, bujur, i bas kam enggo mperateken kami 2025, tahun 2026 enda pe toto ras, maka semangat beriman kita kerina, Tuhan masu-masu, peseh kami salam man bandu kerina kam, perpulungen salam keluarga, selamat tahun baru man banta kerina. Mari ras kita toto. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu. Tetap cikep kami padan Dibata, si ndube isehkenNdu man Abraham. E me, kami ndatken pasu-pasu, dingen geluh kami pe jadi pasu-pasu. Bagem harapen kami, nggeluh kami tetap i bas Tuhan. I bas gelar Jesus reh kami ngadap man baNdu. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa dingen ingan bas doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana. Aku tek man Jesus Kristus, Anakna si Tunggal Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubuh i bas si Maria nari, si sope si Maria, si nanami Kristus, Aku tek man Kesah Si Badia, janah ise Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekenta ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita, sebab seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Arah kemusilenna e jadi bayak kam. Tupung kita nehken persembahenta man Dibata, sipuji Dibata ras kita ende-endenta 366. Mari ersada kita i bas pertoton persembahen sekaligus pertoton syafaat. Igejapken kami, Tuhan, maka kegeluhen kami Kam empuna, bage pe kai si lit i bas kegeluhen kami, e kerina rehna i bas Tuhan nari, i bas Kam masu-masu kerina pendahin kami bage pe usaha kami. Wari enda sada bagin pemere Dibata si enggo leben ialoken kami, ulihken kami man baNdu sebagai bentuk pengataken bujur kami nandangi pasu-pasu Tuhan. AjariNdu gerejaNdu engkelola makeken persembahen enda guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, dingen terpujilah tetap Tuhan. Bage pe si tading i bas kami tetap ipasu-pasuNdu, bage pe kami si makekenca, si ngkelolasa tetap iajariNdu kami, gelah ngasup kami makekenca guna kemulian Tuhan. O Bapa, ertoto kami, kerina kami anakNdu si pulung enda, pegegehiNdu tetap kiniteken kami, pengarapen kami tetap man Tuhan, erpalasken kesehatan i bas daging kula kami, pengasupNdu ka kami ndalani tahun 2026, erpalasken kesehatan, erpalasken gegeh kami, erpalasken kiniteken kami, kerina dalani kami guna kemulian Tuhan. Adi kami nggeluh i bas tahun 2026 enda, erkiteken denga bereken Tuhan man kami kesempaten guna tetap ngejapken keleng ateNdu ras ncidahken, naksiken kemulian Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. O Bapa, bage pe teman-teman kami perpulungenNdu, i bas Kam enggo nehken pasu-pasu man bana, maka nterem anak-anakNdu, i bas paksa genduari, banci saja deba mulih ku kuta jumpa ras keluarga. Pasu-pasuNdu keriahenna i bas ia jumpa ras keluarga. Kam tetap masu-masu perjumpanna, jenari malem kel ate keluarga, dingen mulih ka perpulungen kami lit ia bas mejuah-juah. Bage pe nterem anak-anakNdu, perpulungenNdu si mungkin i bas paksa genduari, i bas Kam enggo mereken rejeki man bana, maka i bas enggo banci bengketina 2026 enda, ersura-sura ia kerina, ersada ukur ia, lako mpermuliaken Tuhan, i bas menikmati perdalanen kegeluhenna i bas inganna sekalak-sekalak. Meriah kel ukur kami, Tuhan, sabap kami kerina anakNdu, i bas bentuk erbage-bage kecibal kami, bagen kami ncidahken keriahen ukur kami guna mpermuliaken Tuhan. Bage pe Bapa, toto kami, nterem anak-anakNdu si kote daging kulana, deba irawat i rumah sakit, deba irawat i rumah, deba fisikna lemah, enda kerina Tuhan endesken kami man baNdu. Tapi nterem ka anak-anakNdu si genduari pe paksana denga iluh bas mata. Enda pe ertoto kami, gelah Kam si mereken gegeh. Bujur Bapa, i bas kerina keleng ateNdu, endesken kami geluh kami bas wari enda ku bas tanNdu, gelah wari enda pe tuhu-tuhu la terjeng tahun ngenca mbaru, tapi pikiren kami pe mbaru, pusuh kami pe mbaru, kerina kegeluhen kami enda mbaru, sabap Tuhan ras kami. Terpuji Kam Bapa, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata, ngidah uga belinna lias ate Dibata si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda, i bas tahun si mbaru enda, nggit nge kam alu tutus ernalem man Dibata? Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam gelah maba kiniulin ku sekelemetndu. Erpadan enda man Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 500. Mari ras kita kerina melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibagiaken, KeratonNdu, sama bage bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami cukup si enda, ampuni salah kami, bagi kami salah kami. Ola kami bas percuban, tapi ola kami si Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erdahin. Amin. Turang ras senina perpulungen si nikelengi Tuhan, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia. Genduari alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah lias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.